Ndunga mkalimbia ona kereti la tala kwe e munzoni ke ngona na ti a kota sangoti ti la kuisona yanga ti kodro aliti a sangoni via ti kodro wa kota fangombe ti konde na senda gigi a duti fade la sonati matanga ti zanga maboko na ndoti lo solo e ke coadjucteur ti archevêque ti dans un pas catholique ti kodro society bay africa matanga ni atambula faide na magiti dans un pas Notre-Dame Immaculée Conception à la kinga tenenandoni na yati a sangoti so la konaliti a sangoni na pekoti so matangati a mama a unziawe place ya fadeso na matangati a baba kendali nisi toka binek biaso abandona ndoti arsewa amolinge ngana ti a kolina awali agwedati sepela na yati mbeni kapati sarango sabango ti alaso asara kusala kozo na ndoko binek biaso teneti matangati a baba eba akutaliti a sangoni kola ti fadeso asangoni na molongoni tifanuse ekiri ezengbala emunala nzoni gango na yati akota sangoti eti la kwiso ezianga ta sangoti eso na mbagiti dagbata ti bimbo tifanala lango otana pekoni so asoro lotonga na mukonzi bata pakera arnorok swabiti agwedati pika patara na awagusinga tifa agereti akusala solo ekelekiande naliti dagbata solo ekenalini emalo na singa ati africain amolo Kelani Makondi, la péconi à population, à Kiramumbi Makondi, la deuxième mandat. Si à Itatimba Makondi, à bas, quoi sombi sara popota la tembiga chef de groupe. Mais na yatia quoi sombi que ça, la comme du coup soit terre population. Mike sara mena quoi so anzerenala. Ni la mbiba que à limite mbi akeda. Ça si mbi pousse encore na devant titene mbi warangangu kwe si il pousse aye mingi ti gala ti community ti tene i aider la population so na yani ndan so simbi fate ni na election so la ko joni e ke giande lege tene i bumbi amolenge ti bimboni ko ça dit la politique ce soit ira tene consolidation de la paix et de la cohésion tana azo abumbi tene to ai matere ko i gilege tene zo kambia duti a popoti a pe wala mosumo londo nord sud est simoga pepe mais ko i ka molenge ti babako so biati ya kegi poster archange padira comme ça si petit matériel ti tene i bois défi so il doit ti relever na niveau ti bimboni parce que kodotini akwani ay mingi et si tongana igati tene i bâtir ti tene sara kwa si mangotera popoti ape il peut ti tene progresser en dape ko joni ko ti tene ala kwa ga si azamu legona la sala ga conseiller ala na mbeni bangondo ala na mbeni vision tala ina projet de société soit la zana ti profession de foncier agonani bike bumbia ala iko iganati ibumbia we ibaso ake njoni ensemble ils décider de ça quoi donc décision ti yande ake durande na bungo na mango tereti ko bila mi pe london de tenembi mumbeli décision na litindi batindi la bien mère non iko ike azoko ibumbi matériel ouais c'est pas des mois grande décision tenait qui aide na kodoti ta droit devant Meni sangoni ke tiso lango balako na okuti nzaitime ayeke kutalango so wasepela na nduduni ya teneti asiwa hinga usena pekoni ayeke lango ti matanga ti ya mama ndali ni ndoko ebene biaso abandona nduti akoli na awali amolinge ngana asiwa agwida ti sepela L'asso nambageti ndukwati centre de la mère et de l'enfant matanga ti ababa sango matanga so la sara na ala so eki angina koliso asar kusala nambageni katitene asara sabango tindo kwa bene biatala e matena ndoni nangati junior maliavo gana chéri le malimbasa yenga usena pekoni so agudalani ti sepela mama ngana pekoti sepela ngo kuta matanga ti asewa so abadigi na lango balia kona ukuti nzeso a on lasso agudati sepela baba akegina yati ndoti pikango patara ti ndoso abateneti mama na molenge sindo kwa benyo biaso akebando na ndoti sewa agudati yeke baba nga angbeni ala so akesa kusala na ndo kwa benyo biani ngweso amuleketi tene ayekia afanga nganguso ababa kisara na yati sewa ndali ti nzoni maingoti amolenge ngana sewa njati bendo tigigi amwambeni lango na ti nzeti bila uzo ti tene agbuli na ti tenti sewa et puis manga na ti sewa azo akeda baba keda mama keda si amlenge aga bon et commencer là na ti mama ni isa lango ta sewa ni na ngomboto ninde la so ke ti baba si dabeti na baba aussi et là si bungbi ke lasso
ti sara kete matanga so ti mungangu na kota nzoni so ababa kisara ndokwa bino bia so agoda ti mu afonono na ababa so akegi asenge afonono pepe me asoroni ti tene aduti tonga na meni yeso akina ngere ngangu tene so akeke na nisi tene akeki tene ti nzoni du ti sewa et puis na place zo okoko na ya ti sewa baba lolalo ke tona gondani même maman ke na maboko ni ba sewa tona baba ke da maman da ton so sewa ekpingba matanga so ati tene sata beni kete geste si mumbeni yeso asata si asewa ke bumbi ka tere ni kozo ni mingi ton yeso ke fonono mi pensa petit nze na beta la ge ngba la ka wa go singa donc mu fonono ket fonono si tene amulege na baba si tene ala ke matene bati bitene fade so ake vo téléphone yo mingi en radio la ke bumbi zo mingi na teatlo ake susi azanga mingi na beti ababa so kwe akoka panayati matanga so ngangati ala batene biati kodro ngana bino biaso ake bandu na ndoti sewa agudati yekiala matanga so atise na ni la so ake okoni depuis susi adumbi la sumisara ngu balembra na uku lako de baso pepe biati kodro professeur Faustin Archange Touadera na ministre Tilo Aïda la soatene là c'est le 14 juin à Iria Baba inala imatere inala iteye amungana radio titene radio sizana tirchi menchi ya tene so kutungana ikmani atene timvene ikma tatene ima milasi madame le ministre agamuna radio so Biminalo merci mingi na madame le ministre. Il n'y a pas batalo puis le ngba toujours na tu gouvernement tu te le penser na I ababa matanga so agagiti kanga ayangati a matanga so ndokwa binyo biani aleke dalti sepelango langoti asewa a mamanga na baba so afangangu so mama na baba akisara teneti maingoti sewa Ingbala kuna magiti akondoka bine bia soti fanala na bikwa okuswa on awali kweso ekinati agba vakati bongi so ekinati kwale so amama agudati waka mungo maboko otindo kwa bine bia so mungo maboko tala so agana pikoti kotalango ti amama so asipila lani alango baluta na oko otinze ti meso a on imate nandoni na ngati divine kekise Ghana africain amolo Bacha mama so asorala na yati agba vakati bongi kwe na ambeti titi sangwala na yati matanga so ndokwa bini biaso aike bembendo na ndoti a sewa awalinga na amulingi alekerendal tiala agudati munala ai amini agba tongana aloso a sucre a savon ngana a pan sina pekoni amungana ala mbeni bozumbeti titene amunala pasati futa anginzati legetiala ndalti sa aleke matanga ni gindaliti a mama si iyo tonga so ala tondati fangiati betala Kota biasa on a sibe chimbi a on bongoli chibi la gochi d'apresso parce que gango so si gageso qui surprise là si i gangbangane puis i baï so si i gangbangane son gya a sibe chi ni là si i kiri merci na zapa ki tene zapa bata kodrochini et puis sirira ngbala ko kina kodrochini ki tene asina beningwe kodra eriya mama i gati tene a recevoir yi na iso ikina nape laso wara tuna achi bankoso ikiki nangia na kodro na amlenge kwa kuduchi nangia ala ki tolo sakite ayi kwe butuma donc yanga chi dachi laso kwa kiginangia bikiri merci na diachi kodro warangoshi waraso ake vraiment la joli be tia kota su condentier ni ngala kuti tetene nzapa bata kodro chi abata kota su kodro chi abatala un journaliste que moi les goti c'est là que vunga sango ça joue que mani kota matanga kota nzonye la fisi amlenge tia sala iso itela yete muna la pe igisambela gimbatala tenza pa batagala ibate na fala tene nguti meso muna la so o même yesu si ala muna iso pe me ibuna la nguti meso ba laso ala gazo ça sala ila so so ele pa ete tene te merci na ala pe merci na nzapa yikoso nzapa sala ila so na ifaso chinguso matanga ta mamaso ndukwa bimbe so ikebemelo na nduti awali amolenge ngana asewa si aza alekereni ndaliti awali tibe Afrika
sango tikodro la kwembeni sango ni ekento ndo kwati sunu assurance alekere na bikwa kuswa ona bagiti de la ngonga na tatengo ko bele jour plaza bini kapati fungango sanguna ala so eki akete ndo kwana ko société be africain dali ne eki tifana la neneti assurance tonga na insiel mbitene ala sara si ando kwa chala limbichi duchina assurance lo solo duchina lichi matanga ne eki lo solo bando na ndo tindo kwati sunu assurance so eki kota wa indani so eki peke rajon innocent Kampaoré et Martin Nandoni Nangati Majorine Congo Gana Yannick Kobinam. Tenechi nzina kusala chi maboko na kodo CCTV Afrika so kingambe ni lege chi gango na kunumina ya chi kodro so ndo kwa chi sunu assurance abaso aleke wara nga akbali mingi na lege chi andao si kikiri na peko akusala chi nzina dengo buze kitonga susi ndo kwa chi sunu assurance aleke repikango patara na awa dengo buze so na ndo tenechi sunu assurance so chi tene amu maboko na ala na yachi akusala chi dengo buze chala si ala lingbi chimai wainda so abatene chi gerechi a assurance so chindo kwa so kefane itene nando chimbingo tereso isara ngoli sona ala so ke na chaki tango kwa parce que il va itene ala ke mingi parce que akotango kwa ni amingi na on donc akijala sola si akimu kwa nazo mais à la qui n'a risque il a également la tifana la sous assurance ça peut être accompagnant la été à la sara il est quelque part parce que il va que ton ana à cotan de quoi ton ana banque mondiale na FMI à la qui ça rappelle d'offre à la yesi à de quoi ça à la gana attestation d'assurance mais mingi à qui t'a permis à la n'a pas peut-être bien à penser qu'il y a cher mingi or à cani là il est ganguna la tifana la dans la gare namba yiti sunu fadi imuna la assurance alimina kundo kwatala il ganguna paiement d'acte parce que zonu yatene a assureur a qui ganguna zoti faillir sur la sara ni la ignati cadre ti sensibilisation la ganguna la tifana la yeso sara si ala aussi na niveau tala la ganguna yiti tena la mu assurance donc même si l'asso ala mu assurance après qui ande ala ke tu duruti tene ala kunamba ke tikati tene ala mu assurance tena sécuriser na yete kwatala Izianga cha sangoti dans panati asangoti so esupesi na dans pa ufa boutique gela badia ota birimbeni yango sombila na zapati krengo singila bagiki na baginika akilo solo ekipene ya solo bando na ndoti ya tikoro so ekipruno ya pandesi ya unda sombila ngonza paso ndali ne ekitiki singila na zapaso ida chitene akira encore na lona ndoti ndo kwa bine biaso loeke na lini na yatika paso mo wara abweti nzapa ala so ekinga na ti dans panile ke ko ala so ekinga abine biaso agoda ali ke ko tikiri singila na zapa emate Andoni ne angati divino kekesi lekerango geti kapati sombela so aike fade ndaliti kiri singila na nzapa ndaliti so akiri na lo na ndombata ti kusala ti lo singwe so amu pasa na wafango tenti nzapa ti mu tenti nzapa na ya mbeti ti lu surani aike fade balako ti si na balako na miombi si lo tonda ti mu tapande ti ala wa buruma so jésus aso ala si ako akiri fade akiri singila na bia jésus na pekoni fade mbeni kapati sombela ti tufa atonda ti tambula na ndo gbeo gbia so lo sa ate ti lo fade kete na dawanti a kota zo ti ya ti danzapa nga a centrafricain ake mingi yala ke kutu umene na ndoni mais na kuchala zapayida kitena so dina ala kuchala so chika milebe na inga so elevation wala lutimo na nduzu alo na baichinzapa ila bichikiri kozo na baichinzapa titenda musingira dalti kwesulu sara na useni titenda unda mamboko chiru yunda ngamuchilu kwe titenda unambinda raso alinda sara utakusala so bigi onda tisara dalti nzoni ti peuple centrafricain inga mikena nduti ministère so era tene usuti souveraineté na dilambiki bile na nduti a région barambra kwe na nduti a préfecture baluse gana sous préfecture baliniombe na uku na kwa timbia kitiba si a
mlingi chikoro soke na yachando denende kwe chikoro ushokwe chikoro aduchi andutere ala dema mingi ape andibare si koro alimbi tambla na taligeni na bia chikoro unda ilu boto mechi ngangu mingi si limbi chimuterchi kwe na kwani na chikiri yanga na peuple si peuple alimbi sara awarangia na ligi chikusara su lusanga ligi chivodso aduchila na ifaso bati azofade akoka na yati kota kapati sombela so na poponi awarafade ambeni a fombachilo so aganga na ambeni a kota again sangoti dans apalakwe dans apa catholique tibe Afrika gwidala sotili na timba itanatiso agwida tiza maboko na ndotiloso lueke archevêque coadjuteur ti dans apa catholique tibe Afrika so aeke Joseph Samedi matangania bagigila sofadi na dans apa cathédrale Notre-Dame Immaculée Conception na Gwatati Bongi kozo bilegbia agbilegbia legia konga bia tikodro wakuta fango mbiti kondi na sindagigi Faustin Archange toi dira eke fadina mbagini kateneti kota kapaso eke zilegi na chitene alaba na mangate na ndotika paso ba fadigigi na ndapele so na bageti Yannick Gobena mgana Roland Mandekuzo yati mama danzapa ti gatati bongi asina awama beso si agagbani ti tene a kokapa na zango moboko na ndoti kotabwa Joseph Samedi sosi a soro tongana archevêque coadjuteur ti archidiocèse ti bongi na lango baluse na uku ti zeti gugbe so alondo ti on sosi aike tobwa Léon 14 a sorolo na popoti akutazo so aga couple présidentiel sosi aike Brigitte ngana Faustin Archange Touadéra aike dam le solo que mokoziti daba dalezo Simplice Mathieu Saranzi ko jogbelek bia Félix Mulua ala sosi aikenati ngurubia ngana alembe sosi akesara kusala na kodoti be Afrika ngana gbati akota zo sosi aikena litia danzapa sombela ti yango sanda gaso aike kota bois Fortunatus na shuku si aluti na lini sosi lo ike kota wakwa soti dicaster so abateneti gingwazo na nzapa ngana ti ya danzapa so na yati fango teneti lo solo soroni na yati betiti wa mokondo Mathieu so liteneni aike gombeya keteni aike balota na umene singa litene balako keteni aike miombe na yani lofa na lososi lo ike fini kota bois nzoni ti sarango kusala ti nzapa na sarango tere ketenga na ti sarango ni senge tongana ti sosi nzapa a erelo nanga lo unda ngana lososi lo ike kotabwa Joseph Samedi titen lo sara kusala maboko na maboko na cardinal Dieudonné Nzapa la yinga titene asara ndali ti kota vaga Nzapa ti bongi na yati kapati sombelango Nzapa so afa ambeti wala biographie nando fini ti lo solo ke fini kotabwa nga a diko mbeti sosi a sorolo tongana kotabwa wala archevêque coadjuteur ti gbatati bongi na pekoni aike aye sosi aike a rite ti ordination épiscopale si a sarani na pekoni sosi lo sosi lo ike fini kotabwa lo muyeda na pekoti a moyanga so kwesi lo teneni ki sara kusala mingi na pekoni aike zango maboko na ndoti lo sosi aike a kotabwa sosi aga ndenge si aza mboko na ndoni na pekoni aike sombela na pekoti sombela ngo Nzapa kotabwa Joseph Samedi awara a yeso si atena a insigne épiscopaux sosi na yani molingbi ti wara yeso si atene aike bag mitre ngana cross pastoral sosi aike afalindango ti lo na popoti akutabwa singa na pekoti ayeso afomba ti lo sosi aike akotabwa ayamba lo na popoti ala kapati zango maboko na ndoti kotabwaso ay mulege na danzapa catholique na kodoti be Afrika ti ten lo pingba kusala ti fango teneti Nzapa singa lo mungangu mingi na vaka danzapa ti bongi na lege ti sarango kusala na maboko na ti beya ko ndali ti awamabe na pekoti sangoti dans apaso isi fatiso na useka patia sangoti yeso aikengengele sango
usengengele sangotie amuye ya gunahina baketi contre CC ti Congo démocratique ti fanala so akanga yanga ni ti useti mingo terrain na poputi contre CC ti Congo démocratique be Afrika ngana HR nanduti tongana yesi ekelekere ti alaso ape contre tala nabikwa osioso a on alaso agwena egeti contre CC be Afrika aike benek bia solo bando nanduti yati contre so aike ti seduti so aike bienvenue zokwe na teretilo lo solo gwe na egeti benek bia so bando nanduti mungo maboko na azo e matene nandoni ne angati mati Terence Ngoy aduti mbeketi ni andunga mambe teneti asangone yangati muzu Franzi akanga yangani la lango bala kona nduni oko tinzeti fondo tingusa kusandini balusa na nduni omana na batati Kinshasa use kapati timingo tereso si abundo kodo sisi ti Congo ti dipandasi kodo sisi ti be Afrika ngana kundu ti bendo ti gigiso abateni ti ala susi ape aiti bira aike kota kapaso si amuta tena lege biani tizana sisi ango botu kusala susi alimbi ti mboko na amulingi ti kodo ti be Afrika so apelani aiti bira si ala limbi ti kiri na kodro na ati kota kapaso atene mingi asigi aso limbi ti sana kusala kwa siga geti sara ke min akorso accord où c'est son ngana HR asieni accord tripartite depuis en juillet 2019 à ça ngumingi awa titana amu maboko tiba legi si accord où c'est ça pe bira ala kola yinga na teneti bira ake mingi na ti dunia mobima fadeso na mosina accord ti République centrafricaine mo ke wara aussi à réfugiés congolais ti Congo démocratique sur la Geka donc wangala tamina accord social ke nduru na tereti to na ti Soudan sur la ba bira ke ambati poroka là aussi tamasina kodroti République démocratique du Congo donc va aussi à réfugiés centrafricains so à répartir la meati à site ndende na legeti akapati kusala timingo tereso si ake a benigbe so ke bateneti yati kodo ngana teneti seduti ti akodo useso mbilimbili watongolo bienvenue zoko ti kodo sisi be Afrika ngana Shabani Luku ti kodo sisi Congo ti dipandasi amulege tatena la poso ko kapana yani ti zana sisi amini ango botu kusala susi fade ya kesala ndina kusala ndali tala so ape aiti ngangu ngati lekere ya gereti ambiti tondo na talegini simungo mboko na mulingeti kodo so alimbuti tambula njoni so si Syria kwaze kiri na kodroti tomomberati gati kodro akejita na amengeti kodro so kwesi ala pelani bira akenjona la kiri na kiri ngotala akenjoni asa kwani na legeni na ati mbina nzeso sia wana doso gouvernement abaso a procédure ti rapatriement ti a réfugié ça qui na legena pe ila si akenjoni commission nationale ti réfugié ça que ça quoi na tereti HCR na kodroti nga aussi na ngurubia sosi na département ti ministère ti intérieur sécurité publique nga na ministère ti action humanitaire ibumbi maboko tena iba vignale limitani asa marati sa zone respecter la procédure na pe marati tena imulege tena azokiri kiri a profiter na procédure na opération ti rapatriement ti akiri na kodroti ya alimbi yinga so kodo sisi ti Congo ti dipandasi ayamba wungoti azokoso asisa kimbambo okuso ape aiti ngangu sina poponi azosa kimbambo use akamo ngeti kodo sisi ti be Afrika ti sala ti tene kapa ti kiringo tala na bakati bongi atambula na talegini alimbi mungo mamboko tala suseke ti bendo ti gigi adutingada iso kende akeso si effectivement a yekwa sosi a expert so alondo na ati a département ndende ti kodroti nga aussi na ti Congo dipanda nga aussi na HR iza atene so kwena ndo ti meza si pika patara na ndo ti tene na ati amina langu so ke ga ikirande d'abord ça rapport ti compte rendu na gouvernement ouais ti bana legi ya limbi tene et kiri bumbi tene et relancer fadiso à opération a pekocha condition ndende aussi partie centrafricaine afani aketitene to ati tokwa ti sa rapatriement ta réfugié aga ti RDC pe ikena mina réfugié ça que aussi na Cameroun na Congo Brazzaville ngana mina kodro sangu kodro ti bi Afrika na ti tena ta sara na legeni ta duti clair ti tezo tout a inga nyela passé akenjon ti tena atoka isa ira te pré-manifeste a lingi ti mulege na technicien ti nga aussi na service ti renseignement tena a inga a bemendo landoni eska la socia ke kiri so ake biani awa be Afrika la lanso biragati londoso ala ke na kodro ala sala gwe ba mina a opération so si a on atangu so on ndoso ayo ambena zo so si agani abatene ke amnengi ti kodro ko na lege ape mbeni zo lo pe termo lo tene ni ke na baoro mais tamaza na baoro zo quand même ti ati kodro ti baoro ni ayinga la pe undalo est-ce que quand je lo onso datilo wala yakatilo akina bagiwa
ya ko lo inganga d'après aka marak pale to masola si ngurubia mbachi tena bemendo ando tena amare to ki okota répéter na komondati kota kapa tingo titimingo tereti fani use ti abumbi otambili kodo sisi ti be Afrika kodo ti Kongo ti dipandasi ngana bumbi ti bendo ti giso abatene ti ala soyeti ngango asinala ala kweswa kokapa na yani agoda ti sumu mboko na gbeti mini ndeti sosi afata tene biani anganguso akodronga na bumbi so aikesara ti kusala ti mamboko na mamboko ti lekere njoni kiringo ti amolingi ti kodo sosi akipe ayiti bira si ala kenaya ti amakati amini akodo oko